덩고 고고 탕그이 덩고 신다운 노고 탕 덩고 나마 Jengoro tongya brano 1.5 years tongka aboni bagi room rok wa clean ke tongmali ya ekdom aba dust mangsing tong shu room rok ke fa phaisa gya ke waisu phai bo sab rok khai me bai re wa yang bo oi yang ka phatar oi hindi nok simi si borok hingke tongnai sikere joto no jar jar posting go hingke same thing amtui yang ani parao bo nok sini tongo hingke mota ani bokra bari hingke oro bo contraction choli tongo nok paisugya ko hingke singbo oro tongjagya asuk ayang ani parao tongo yo tabo hingke chirai toria saga yang tongnai hini tongmani hingke so tini hingke oro chung phaimani ma no bonaite ma toro ani bokra juk saijong no ongoi tongkha hingke ani bokra babu bobo bini posting go khwayo sitongo yo hingke bo aro aino waisho second Saturday omti rok puro simise babu nogo phayo hingke ma khero saisung mangno hingke ani bofrang bo saisung monai bobo nok rok asuk tongthoya waisho se phayo haino omti hai waisho berai thangpayo omti hai ke tongo hingke nogo ke tongnai sikere nok simise haino tangai koto ke tonai kalangsiu nogo ke borok sikere borok tongmase sing pajana hingke so ang singbo yang nogo phaijak hingke ba nogo tabuk ma saijung no ma tongo ase mo hingke tolani first floor ro manai rok dai klangmani ani mo bo ekdom sab khaijagya duri rok tongnai khe borok tongnai kere hingke ba sab rok khaijagya angai tonghata sini nogo borok kisani bisingo je joto no jar jar posting go tongoi bayo tei je nogo tongnai ba sal phaikyo no jar jar duty o ma thango hingke nogo bo ayang ani para bo saijung no ma tongo bo saba yang bo same thing omtui.